Waduh, gue jadi raksasa. Gue jadi tambah kuat. Aduh, semut ganggu orang kerja aja. Hah? Cute lagi. Iya. Waduh, waduh. Kayaknya badan gue seger nih. Rasain lu, Tong. Tong. Met, lu mau kemana? Udah, lu dengar ya. Serahin susu-susu ini ke gue. Jangan, Met. Jangan, jangan. Jangan ngomong lu ya. Mau gue apa lo? Itu kan buat jualan. Biarin. Diem aja. Mau gue apa lo? Jangan. Jangan, jangan. Cepetan, dapat. Ayo. Assalamualaikum. Tong, namanya orang dagang, ada untung ada ruginya. Kalau kita hari ini dapat segitu, kita mesti bersyukur. Iya sih, tapi maafin Entong ya. Susu dagangannya jadi dirampas sama orang deh. Nggak apa-apa, Tong. Itu mah biasa. Malah dulu sapi bapak yang hilang. Kalau lu mau jualan lagi, sekarang lu perah noh di kandang sendiri. Lu kan udah bapak ajarin. Bapak mau ke pasar dulu nganterin langganan susu bapak, ya. Topan ngantuk ya? Kagak, Mak. Oh, kirain mah ngantuk. Assalamualaikum, Fatimi. Waalaikumsalam. Pak Sabar. Tumben nih Pak Sabar, siang-siang datang kemari. Iya nih, Fatimi. Gue bawain oleh-oleh dari kota. Gue bawa susu madu. Katanya sih biar bikin orang sehat dan kuat. Buat Sintong sama Topan ya. Waduh, Pak Sabar ngerepotin segala pakai bawa-bawain susu bakal entong. Kak Fatime biasalah, kan gue seneng anak kecil, ya kan? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masya Allah, Babe, Ai aja udah nyampe rumah, masa Babe malah nongkrong di sini dulu? Bagaimana sih, bukannya langsung pulang? Enggak, nih, cuma sebentar. Jamile, cuma ngasih oleh-oleh aja. Bentar, Fatime, gue pamit dulu ya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pan, kita dapat susu. Topan mau nggak? Mau. Ntar mak bikinin ya. Jadi, arti dari petunjuk yang diberikan oleh kita tentang makanan yang boleh dimakan dan tidak itu bagus sekali. Jadi kita nih sebagai manusia jangan asal makan aja, ya. Karena ada makanan juga yang bisa menimbulkan penyakit buat diri kita. Nah, makanan juga ada yang halal, ada yang haram. Jangan sampai jadi penyakit buat diri kita dan nggak membawa keberkahan buat diri kita. Paham? Paham! Nah, itu ya. Pak Ustadz, apa Nabi dulu juga minum susu? Oh, jelas. Nabi dulu minumnya susu domba. Dia juga kudu menjaga kesehatannya. Karena syiar Islam yang harus dijalankannya. Begitu padat dia punya jadwal. Jadi dia juga harus tetap fit. Pak Ustadz, kalau minum susu kan bagus. Tapi gimana kalau ada yang jualan susu? Gara-gara nggak punya duit. Mulai iseng lagi lo sama Sintong lo, hah? Kenapa lo ngeledek Entong? Pokoknya yang namanya jualan itu asal namanya halal tuh nggak apa-apa, ya. Lo mau jualan sapi ke, lo mau jualan susu ke, atau lo mau jualan sapi berikut susunya ke, nggak masalah. Yang penting halal. Nah, itu. Ya udah, sekarang kita udahin dulu pengajian hari ini. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngapain lu pada main di tempat gue? Hah? Wah, kagak tahu siapa gue. Mehmet bin Rahmat, sang preman kampung terhebat. Lah kok kita yang pada main di sini? Jangan banyak ngomong dah lo. Semua anak di sini udah pada tahu kagak ada yang boleh main di sini. Soalnya nih, gue Mehmet Nggak apa-apa, cuman sakit doang dikit. Oh, ya udah, pulang aja yuk. Tong, Pan, diminum ya susunya. Kok susunya warnanya merah jambu sih, Mak? Iya, susunya tadi emak campurin sama sirup stroberi, terus emak kasih madu deh dikit. Racikan emak yang baru. Cobain ya, biar tambah kuat. Iya. Segar. Iya, Pan. Buatan emak. Ya udah ya, emak ke warung dulu ya. Teh, Tong, tadi Ipe bikin roti bakar. Nih, Ipe bawain buat Entong. Makasih ya, Pe. Ipe tahu aja kalau Entong sama Topan paling seneng sama roti bakar. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Abang susu. Gimana? Tong, apa yang ngeliatin gue? Hah? Awas lu ya. Berani macem-macem sama Mehmet bin Rohmat. Gue jadiin kantongan kunci lu. Nyebelin banget sih. Assalamualaikum. Dapat banyak ya, Tong? Iya, Mak. Alhamdulillah. Ya udah, Tong. Untuk duit lo celengin aja. Kalau lo emang pengen jajan-jajan, Mak masih bisa kok ngebekelin lo jajan. Iya, Mak. Nanti biar Entong masukin deh ke celengannya Entong. Ya udah, Gi. Lo istirahat, tidur. Kan besok lo mesti perah susu lagi. Ya deh, Mak. Kalau gitu Entong tidur ya. Wah, laris banget deh susunya Bang Entong. Iya, Mak. Gimana, Tong? Seneng bantuin Bapak? Iya dong. Alhamdulillah. Entong bisa menuin celengan Entong sendiri. Terus bisa minum susu seger tiap hari. Terima kasih, Tong. Entong udah bantuin Bapak jualan susu. Sekarang susu Bapak jadi laris. Banyak orang yang pada kemari buat beli susu Bapak, Tong. Sama-sama, Pak. Entong juga seneng di sini. Entong bisa dapat duit sendiri, terus Entong bisa menuhin celengannya Entong. Entong juga dapat susu dari sini. Ya udah, Pak, kalau gitu Entong pulang dulu ya. Pengen ngebantuin Mak. Iya, udah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hati-hati ya, Tong. Tong, sekarang gue pengen mukulin lo. Apa salah? Ngomong, gue cuma pengen mukulin lo. Gue tuh sebel ngeliat muka lo. Lu pada minggir. Enak, mantap. Rasain lo. Udah, kagak usah bangun. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Gimana sih, Tong? Kok bisa jadi konyol kayak begini? Entong nggak apa-apa, Mak. Tenang aja. Kagak kenapa-napa bagaimana? Lu kagak ngerasa apa? No, lihat no. Muke lu udah bonyok. Udah kagak usah ngeladenin si Mehmet lagi. Ntar juga dia kena batunya. Assalamualaikum. Ustaz. Duduk, Pak Ustaz. Masya Allah, ini kenapa sih Entong bisa begini? Iya nih Pak Ustadz, ini semua kerjaannya si Mehmet. Masya Allah, Mehmet. Ini kerjaannya si Mehmet. Kelewatan emang bener-bener tuh anak tuh. Lu diapain nih? Ini apa nih? Ini Ayu udah bikinin susu pakai madu, diminum ya, Tong. Tong, minum ya, Tong. Oh. Beruntung lo punya emak kayak begini nih. Dibikinin susu pakai madu. Ustadz juga mau. Pak Ustadz mau ayah bikinin? Susu? Iya. Enggak. Maksudnya bagus nih susu buat perkembangan anak. Kalau Pak Ustadz mana berkembang lagi. Iya, Pan ya? Iya, Pak Ustadz.